Nah, langkah selanjutnya ini dia bahan-bahannya, ada asam, jahe. Nah, begini kalau udah seperti inilah semua. Ada jahe, asam, garam, sama gula merah. Nah, sekarang kita mau perebusan. Kita rebus hingga 10 menit. Kita tunggu. Nah, kira-kira seperti ini. Habis itu kita angkat dan kita siap untuk diminum. Thank you.